Naidi, naidi. Naidi, naidi. Aya, Minu, Minu sa. Hor bo naidi kisa. Mobile ko. Ko kha dong. Asu naidi ya. Hello guys, jotono lamsogo ani YouTube channel ko hwnkhe tabuk hwnkhe satung kupra ma nok thang tongo ang seswa o hwnkhe tabuk hwnkhe lama o kho chini bara ni kisa okha drop o hwnkhe no nai tongdi ani vlog no paya se jora twi hwnkhe ang nogo sogwi nono phunuksinai nai tongdi. 3 hours later. Teng Sprite thokjakmani twiya nai tongwi naidi Sprite. Le ama sok phaila tabok ang nogo, Sprite thokjak nwng tongo, nwng phunai de. Nwng phunai de, kham phidi teksa. O le yang khe baba. Le chini nok omo khe, omo khe bike butrok nok. Le sok phai ha satung kupra ma thwini ha. Bai kotor sok phaila ha, miya rok phai toi phaila ha, hi kwsang mani le khangkha, khangkha kotor ja. Yang khe le usun dui, le miya nai kwbangma, ni rang rok se tongo, aswk kwbangma miya, dudi khokhlai gra de. Ama ama ni khatung jak tong ha, miya kwbangma, sola bising jajak rang se tong 20 taka, miya phal kai phai. Abo hwnkhe 40 taka. 40 taka khe de phal kai phai leng tuma. Tamo khe miya lukhlai nai tongo, bai khe to lukhlai se. Miya. Le as kwbang mal ha miya. Thokna hiyam le na. Awa rogwi thok nai di miya bang kha. Tei su sas phal kwbang. Ang phal kra liya. Thokna ham le. Omo no awa rogwi salai ni ya. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Amade rwna. Miya sa su dong kha dong kha. Sa kha la ke miya ma se kha na si. Kha dong sa ma ni miya ma la kha dong sa kha he ba ko. Khana ka phalai ni ako do. Phalai ni khana. Oh, mui bok sai wis than de. Sela ram pa. Ya, miya tama, miya ba mo? Ta miya bo? Hatal miya. Miya bo to maya. Hor bo naidi kiri songsa hai bak bak wng tongkha. Mobile rok tong pai bai ni aswk doro sa. Miya. Bup ama bol bang kung ha ko hat bang hai wngo. Aswk lwngkha naidi miya tini lwngkha thokna ha. Bukung maya de, bukung kolai ni khna. Tei naidi, tabuk wngkha mai salainai chwng le miya ama rwjak. Yang khe beno miya bai phantok khe godok. Yang khe alu moso. Khe le malung ni mai khlai. Yang khe bai kotor phai tongo he. Le bai kotor bo. Mai. Toi phaijak. Khe chwng tabuk mai chalai khe mai okhoi to hang kok samal ya mai okhoi man bangwi. Chagra no akong khe. Mui de khong na ho. Ya. Malung do mai sabai do ko ang. Ani maka bang. Apa sai? Tahu ini. Omo mai kotorma no bakhak di. Bakhak di no. Bakhak sa di. Mara mo hape ma ya. Bang. Abo khala ha. Kotorma no tang di. Ya kwlwi ma hai tang ma sa sa ne ma ko da. Bwsa kwlwi bo ma chajak yang kha. O kwlwi yang kha ba. Ama bai, ama sakang tang ta, nok gandang bangsi tra. Musa phai musa hangka sai ha, musa tang musa. Hangka o kwlwi ya. Nak tang kha, kwlwi yang kha. Hinkhe tabuk hwnkhe chwng mairok chabai laiwi rokolai tonglai laha malung bai kwnwi. Mobile se nai tongo bole, mobile nai kwrakma. Hinkhe tei dansa tongwi angbo mobile naiwi thusnai, diponi thunai hinkhe nai tongdi norok paiya kho ani vlog teibo tongkho tei kisa. Khe nai tongdi norok paiya sa jora twi. Ta sarodi. Ta. Thugra nai sai rosti. 3 hours later. Mino, chini mino kaham naidi. Mino, hensi rodi, hensi. Kode krama ke hensi rodi. Naidi yang ya, oro naidi, oro, oro. Camera o naidi. Camera o naidi. Camera o naidi. Hey, mino sa. Camera o naidi, naidi. Kaka naidi. Aya. Kwlai swbai telo ha, kwrangma khaite, hayangma khaite, kwrangma khe soriya no kosol si. O aming le, aming no se soliya omo le. Naigra di aming. Bwrwi haya wnglangmani mikite. Miki pok pok susu. Mino, mino sa. Mino, bwsa jalangmani. Mino. Khada susu. Tabuk hwnkhe thaipung khaklaikani phaijak, buphang tola o aswk tongo ang. Kha tongo. Yang khe baba rok aswk laini thang tongo. Bo kwrai hanoi se. Kwrai ni nai tongo. Saka o se. Yang digi. Omo hwnkhe thaipung buphang. Hwnkhe baba tola o bachai tongo ha. Thaipung kwrai ni ha. Ama le. Ama le bini thang pai la. O le ama bachai tongo le ha bwsa tete khe. Ang kuchukma bo se aphwrai kasai khak tongo le ha. Kwlai thotok khe. Thaipung kotorma. Thaisa se khaklaima kho. Kutu kutu. Nangya. तो यार बस आज के लिए सिर्फ इतना ही। अब अगर तुम लोग को वीडियो पसंद आए ना तो यार लाइक मारो, कर दो यार, तुम्हारे पैसे थोड़ी ना कट रहे हैं, कर दो। अब अगर तुम लोग नए हो तो यार सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ merry go round खेलो या फिर टीपी टीपी टैप, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। बाय।